Today, I created a sightseeing plan. 本日は、ジェミニを使用して観光プラン and の tourist 作成 guide と、materials using Gemini. 観光ガイド資料の作成を行いました。観光プラ In ンを作る creating a tourism にあた plan, っても we ですね also developed the concierge of a コンシェルジュ hotel と in して Kyoto. 観光プランを作成するということを行いました。 Among で them, その中で we consider どういう what kind of お客様が customers will いらっしゃるの come か、 and どういう what they こと will を appreciate. 喜ばれるのか、 We そうい will ったことを first identify を these 使って aspects using ま AI. ず洗い出す。 We そ are してそ working の on 中 creating に a plan that 適切な pursues プランを content 作るというような流れで that will 喜んでも please らえ the る内容 person と by いうのを making an appropriate 追 plan 求 for した them. プランを作成するということを行っています。 At first, I tried creating a sightseeing plan. 最初、観光プランを作ってみるっていうことをしてみたんですけども、じゃあそれ So, を作る when ときに creating いろい that, ろリサー it's チ an をして AI み that て、 conducts various すると research あ by こんなこ saying とも that 必要 things だ like that are こんなことも必要だ necessary. どんどん Various どんどん必要 essential な部分が見え aspects てく start to る become こういう clear. The 的な fact 部 that 分 we ってい can うと see the AI なら efficient ではなの parts か is なって something いうとこ unique to the use ろ of を AI. 実 I 際に believe that プランを作る experiencing 中で this 体 while 感してい actually ただいた creating a っていうのが plan 一 is つ one 大事なのか important なと思っ aspect. ております。 AI can say things that sound plausible like this, but AI こういうふうにもっともらしい、なんかそれっぽいことは言ってくれるんですけれども、 I still think that how to please someone あげるか、 and how to どういうもて provide なしをするかという hospitality のは is still a ま weak だま point だ for AI に弱 AI. い部分かなというふうに思ってます。 This これを is ですね about how you will really 皆さんがこれ interact から多くの人と接して、 with それを many 自分の people 武器 from として now on まあ and こういうふ use うに that as your 指示を weapon 出 to して give ですね、 instructions to AI. You You will like be this. able to create more valuable things quickly. 素早く作っていくということができると、まあ Please AI を learn to 使 be いなが creative ら while using AI. 人が人と接する価値っていうのを上げていけるんじゃないかなと僕は思っています。I think there are still many areas in Japan, まあこの分野に限らず、 not just in tourism and hospitality, where the utilization of AI and digital technology has not progressed much. I believe that students who learn practical skills and possess such knowledge will bring a fresh perspective. 社会に出る学生さんというのは、今まで全てをアナログでやってきていた業界に To 新しい industries that have been 風を operating entirely in analog until now. Using AI to solve the challenges that arise during business operations. 業務を行う中で困ったなっていうところを AI で解決する。 I think it would be best if we could do things like that. And then there's the aspect of hospitality, to fulfill what the customers want. I would be happy if we could use AI to expand our imagination from various perspectives and make such things a reality.